Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, kawasan padat penduduk di kawasan Kuin Cerucuk, Gang Suwarga RT 7 diamuk si jago merah, baisukan Rabu 14 Juli 2021. Kebakaran yang terjadi menghanguskan enam buah rumah wan tiga buah rumah rusak ringan. Walaupun kebakarannya terjadi dalam gang sempit, namun pemadaman kada mengalami kesulitan lantaran kada jauh matan aliran banyu sungai. Kawasan padat penduduk di Kuin Curucuk, Gang Suwarga, RT 07 Banjarmasin Barat diamuk si jago merah baisukan Rabu 14 Juli 2021. Kebakaran yang terjadi sekitar pukul 08.30 WITA ini menghanguskan enam buah rumah wan tiga buah rumah rusak ringan. Tim Rescue Banjarmasin Amat Kelana wayah takuni Prima TV memadahkan, walaupun kebakarannya terjadi dalam gang sempit, namun dalam proses pemadaman kada mengalami kesulitan lantaran kada jauh matan aliran banyu sungai. Api pun dapat dikuasai buhan gabungan pemadam kebakaran sekitar setengah jam. Menurut Amat Kelana, setelah api berhasil dipadamkan, lanjutkan dengan pendataan korban kebakaran bersama tim gabungan rekan Densus wan Tagana Provinsi Kalimantan Selatan. Ya Bang, hari ini ada berapa buah nih yang kena? Yang informasi sementara yang didapat, enam buah rumah rusak berat, yang terdampak tiga buah rumah. Jadi untuk kebakaran saat ini sudah aman terkendali. Lagi rekanan gabungan bersama rekanan Densus atau Tagana Provinsi masih melakukan pendataan untuk data-data lengkapnya. Tadi untuk api sempat lawas kah untuk memadamkannya atau seperti apa? Dari waktu pemadaman sekitar jam 8.55 dan api padam total sekitar jam 9.45. Sementara itu, Rinanda, salah seorang korban kebakaran, mengisahkan kejadian begitu cepat wan kobaran api langsung membesar hingga kada sempat menyelamatkan harta benda lantaran api berada di sebelah rumahnya. Habis lalu lah, Bu. Inggih. Jadi pian sawat keluar tadi kayak apa, Bu? Api sudah ganal langsung nggak, Bu? Ganal, ya ampun aja kada tahu aku. Inggih, inggih. Iya. Lah, jam berapa tadi, Bu, yang langsung ganal apinya, Bu? Jam 8 lewat. Jam 8 lewat lah. Posisi pian lagi di rumah lah, Bu, waktu itu, Bu? Oh, inggih. Jadi kada kawa menyelamatkan apa-apa nih, Bu lah? Inggih. Apa barang berharga, Bu? Kayak motor atau apa ada yang terbakar? Ada. Inggih. Fitri, korban lainnya, jua mengaku mendengar bunyi ledakan seketika ada kobaran api wan langsung membesar. Saling paraknya asal api lawan rumahnya, ujar Fitri, hingga kada sempat menyelamatkan ijazah lantaran langsung bukah membawa mama wan adingnya untuk menyelamatkan diri dari kobaran api nang telah menghanguskan rumahnya. Rumah ikam kah? Nah, waktu kejadian itu tuh ikam lagi di mana posisi itu? Di dalam. Di dalam rumah bapak tuh? Berapa lawan ading. Mbah tuh pang tahu ada api itu kayak apa? Ading mendengar meledak jar, mbah itu keluar. Oh, meledak tuh di mana tuh meledak pertama tuh? Di sebelah, di atas. Oh, di atas. Mbah itu pang? Buka. Buka langsung. Melihat api itu awalnya dari mana tuh? Di sebelah rumah di atas. Ampun siapa rumah tuh nih? Ampun sebelah rumah. Oh. Ampun Batur. Batur. Oh, itu kondisi rumahnya ada orangnya kah atau ada? Ada. Ada orangnya jua. Oh. Nah, pas kejadian itu apa yang sempat diselamatkan tuh? Cuma motor aja. Cuma motor aja. Surat-surat apapun tidak sempat lagi. Berarti api tadi tuh langsung besar kah? Terkajut langsung buka, saya itu kada bawa apa-apa. Berarti awalnya dari atas rumah lah.